Lamol Octavia dengan NIM 034. Di sini saya akan men-roleplaykan etika batu. Selamat menyaksikan. Etika batu adalah tata cara batu yang baik dan benar dengan menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang. Nah, adapun tujuan dari etika batu yaitu mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplet. Penyebab terjadi batu ada dua, yaitu alergi dan infeksi. Nah, kebiasaan batu yang salah itu seperti membuang ludah atau dahak di sembarangan tempat, tidak menggunakan masker saat flu dan batuk, dan tidak menutup mulut saat bersin dan batuk di tempat umum. Nah, adapun etika batu yang benar dengan cara kalau kita membawa tisu atau lap tangan, kita bisa menggunakannya dengan cara seperti ini. Menutup bagian hidung dan mulut. Nah, setelah kita menggunakan tisu atau lap tangan yang telah kita gunakan tadi, kita bisa membuang ke tempat sampah infeksius. Apabila kita tidak membawa tisu atau lap tangan, kita bisa menggunakan dengan baju dalam. Dengan seperti ini. Nah, apabila batu atau flu berkelanjutan, kita bisa menggunakan masker. Nah, setelah itu kita jangan lupa. Nah, selanjutnya jangan lupa mencuci tangan dengan 6 langkah. Sekianlah hasil roleplay saya mengenai etika batu. Mohon maaf jika ada kesalahan. Terima kasih.